Arroz con leche en microondas divino mi amor. En un bowl apto para microondas colocamos un cuarto de taza de arroz con una taza de agua y una pizca de sal. Llevamos al microondas por 10 minutos a máxima potencia. Sacamos, colamos y agregamos una taza y un cuarto de leche, un cuarto de taza de azúcar, vainilla al gusto, opcional cáscara de limón y canela en rama. Movemos y llevamos al microondas 10 minutos más a máxima potencia. Sacamos del micro y retiramos la canela y el limón. Lo notarás un poco suelto, por eso debes dejar que repose unos 5 minutos. Y listo, mi amor. Divinish.